Arkadaşlar merhaba, iyi günler diliyorum. Bugün gene çok güzel bir gün, güneşli. Böyle bir soba aldım ama camı benim başıma dert oldu resmen. Ama artık dert değil çünkü şöyle bir alet buldum, araştırdım internette. Yağ çözle temizledim, her taraf battı falan filan. Neyse bu ürünü ben size tanıtacağım. Bunun ucunda jilet tarzında bir şey var. Şöyle indirip kaldırıyorsunuz. Şöyle elinizle kontrol edin. Çizik yoksa bu şömine camını bu biraz yağlımsı olmuş. Biraz zorlayabilir beni. Şöyle bastırarak hiç çizmeden temizleyebilirsiniz. Şöyle yapıp camı jileti temizleyip, evet, biraz meşe odunu yaktığım için yağlı oluyor. O da yapıyor. Ama çok rahat yapabilirsiniz. Yağ çöze falan gerek yok yani. Yağ çöz daha çok batırıyor çünkü. Evet, bütün akşam olduğu için bayağı pislenmiş. Bütün akşam yaptığı için şöyle jiletimizi yapalım. Böyle güzelce, kolayca temizleyebilirsiniz şömine camınızı. Kesinlikle de çizilmiyor. Ben önce acaba çizer mi diye çok endişe ettim. Ama kesinlikle çizmiyor. Bunu böyle kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Ben bununla biraz daha uğraşırım. Şimdi ürünümüzü açmayı deneyeceğim. Evdeki çay kaşığıyla açabilirsiniz. Size içini göstereceğim. Şunu şöyle çay kaşığıyla veya herhangi bir şeyle böyle açabiliyorsunuz. Bakın böyle içinde bir jileti var. Jileti cama sürmeden önce mutlaka elinizle kontrol edin. Bu normal jiletlerden biraz daha kalın bir jilet. Yani daha bıçakımsı diyeyim. Öyle kolay kolay da çizilmiyor. Olmuyor yani. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Şurada küçük küçük şeyleri var. Minnak minnak. Güzelce şöyle oturtup taktığımız zaman, şimdi bunu böyle göstermemin amacı, bu ürünü daha nerelerde kullanabiliriz? Ben şömine için aldım ama başka yerlerde de kullanılabiliyor. Onları göstereceğim size. Arkadaşlar ben ocağımı daha önce şu kısımlarındaki yağları temizlemiştim. Hiç çizik yok. Bakarsanız hiç çizik olmadı. Ama şu kenarlarda da var. Bakın bunları da şu şekilde temizleyebilirsiniz. Bak buraları çünkü temizlememiştim. Biraz bunlar uğraştıracak çünkü. Bu jileti burada da kullanabilirsiniz. Bu kısımlarda da kullanabilirsiniz. Ben temizlemiştim o yüzden daha önce denemiştim çiziyor mu çizmiyor mu diye. Çizmiyor kesinlikle. Bir de böyle yüzeylerde de kullanabilirsiniz. Bakın burada yağ lekeleri kalmış. Benim gözümden kaçmış. Şöyle şu yağ şeylerini temizleyebilirsiniz. Bakın alıyor. Bakın aldı. Şu an biraz şöminede kullandığım için pis ama düz zeminlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle fayans mesela. Şuraları oval olduğu için belki buralarında kullanmayın. Ama şu düz kısmında kullanabilirsiniz. Minik minik bir şey varmış. Takıldı hatta. Şuraya bakayım var mı? Burada da yok gibi. Çünkü ben sürekli sildiğim için yok. Düz zeminlerde kullanabilirsiniz. Daha önce cam filmi yaparken kullanmıştım bu ürünü. Cam filmi yapıştırmadan önce camı temizlemek için kullanmıştım. O videoma da bakıp oradan da yorum yapabilirsiniz veya bakabilirsiniz nasıl temizlendiğine. Çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Her sert düzeyde kullanabilirsiniz. Yalnız şömineyi temizlemeden önce mutlaka elinizle şöyle, tabii kesmeden, dikkatli bir şekilde kontrol ederseniz, hani olur da sert bir yerde kullanırsanız yamuk olur. Camınızı çizer. Oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Başka videom da var. Birazdan onu da çekeceğim. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.